Haino hai lamsogo norokno jotono ani video kwtalo. Tabuk khe chwng Poddo nodi o thanglaigani, dresser bo khaibaigwi okhalai tongkha, ani dol khe nasinglai se tongkha ano. Ordai thangma se juta pokpai se tei se room o ma thangphigwi se thwi ma phai phisio. Hinkhe yaphangni sing paithak jora nai tonglaidi. Tei je subscribe khaiya khoro ani channel no subscribe khai rwlaidi, twmani hwnma khe oro jagani area ang je norok jaga phainai phaimaya nukya khorokno ang gurigwi kwbangma phunuknai. Ole chini dol o uro kaisa borok bo chini dol no, yang khe Alisa lengsol hang kharma phaimani hai phe phe chwngma tongsio. Juta pok si sendai ordai phai phirok ma thang bisio. Yang tei chwng thanglai Poddo nodi. Be aphro phaima lama Sagor Para degi chwng thangmani yang degi no ma thango. Habano Padma nodi hwnkhe Sagor Para belai ma thangnai. Camera bai ma hwnkhe ba orde okharoi rojaklai hings ma phailaisio. Lama langkha mo haya ma yang it soling rok rojaya. Lama omo hai sing khe ba tom tom rok phaibai maliya yang. Okhai hingma phailaisio. Tei kisa soknai ha. Bapre, musuk gari rok phai tong bwskango. Pa kotorma. Omo ang ma lama sma yang hinable. Musuk aswk kotor nukya kho. Dusai bai komo. Pat hai khe twi o song songwi ma tong rogo mana ma kha sok sa rogwi. Sok phai lai le ha. Chwng waisa bro thangmani jaga o wngya no amo kisa juda hai. Bo de wngkha siliya oro twi rok de loin pai bai kha. Chwng phai bro khe twi toya ba tabok khe watwi jora twi tojak. Lili. O yang side kuphur kuphur khe nukjakmani khe Bangladesh. O twima Padma bai India Bangladesh khakjao. Ani omo ageni first vlog o hwnkhe yang digi twi rok kwrwi tabok khe watwi phaijak ba twi tojak. Omo se main twi thangmani. Chwng thang homale ta yang. Photo rok post roi ma thang sinai. Je main digla dis no hole ya ta. Ano kaisa bwskang tei oro. Rongo se photo board hai khe belai photo nalaisio. Tei mungsa upai kwrwi. O rongo simi se achuk laima doro yang twi nang je tei khe thung twi dol dol wngjak. Main di khe ma thang hole neng thali asa. Tabok biyang thanglai no lai phiran tei alka jaga o. Bro o tino kala ga sine a khogan tha thanglai rukung rukung. O yang twi rukung rogo thangwi photo rok nalai maliya ta. Watwi wajak ni twi tor sajak thang maliya chwng waisa thangma digi. Chini o dol o khe tabon first time nuk phaimas borok photo rok sma nalai jajak liya ta kharchu su swng sio. Nalai tongo janja photo rok khe video rok. Tonglai phila ha, twi kotorma sing khe ba thok thanglai maya. Main river se nuklai liya. Phaikha thangkha. Salbolo pepe. Tini din. Satung le paya haibano isa jak hai rere. Padma nodi tei nukliya, tini ni last, tata bye bye. Tei sok phailiya. Bwkhnai rokno photoshoot happening tonglai o jaga o. O tara. Wow. Natural photographer pho bo. Sachi ta khol he ro tongo chini do. Kwbangma se kahama kahama. Chini group khe omo hai rong naiya selerma. Aluk berma bo twi sung chalai di bului. Yang digi rok ni house type jotoni no majority dui tala mang nok. Chini yang ni tin nok bai tangma hai khe siyang digi dui tala, dui tala nok tanglai. Dui tala nok khe sama se government nok bai help khaijak tongma rok khaima hai se. Khoksa masa bai tangma hai khe se dui tala nok tang to salaima bro ni yang. Hai joto no nok kahama kahama dui tala mang. Naibai di hiya, jotoni nok dui tala majority. Tata. Borok ni twma se slow wng. Nai di dui tala mang no. Abo khe chwng tei kaisa para o sok phailai hanjil he. Khajur bagan or jaga o. Or jaga ni no khajur kwran rok export import khaijak phu. Lama haya ma. Hit. Tini rang saving hasini. Tok bothor kwbangma naibai di. Tok bothor khajur o si khajur kuplung sing si yang bo. O yak bai pailai liya. Tabuk khe chwng phirok lai phi sinai. Direct chini PG o sogwi tei waisa malai lai phi sinai. Sok phailai phila ha chini jaga o. Tabuk oro momo chagwi chini room thanglai sinai. Maya khwlaimani hai sok phai momo nangma tonglai phaigra si. Amo khe moso rok chama jaya. Oro de ice cream bhai ga tong ro hai pack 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 khai tong ro su. Khulok tong ro ya khe. Room o sok phai ri rok change khai sar sa achuk tongnai ma se ang kobong kwchal ha ta or jaga ni chini mo sar kwlai ke bono ang kobong kwrwi khe je phaimani 1 weeks kala ha kobong kwrwi khe ma thumani wng hai. Bokhorok rok sabai sogo hama kwrwi rok thang ego horogo si si sa wng kha ba. Miya aphuru bo thangma se kobong se ma bai ang khe tini sar no sala khe bo khe ma bo bai ano tabo na phai si di he call khai hoi tongo hwnkhe thang naigrani. Hwnle kobong, finally tini ang kobong oro ma kobong bai ma thusinai. 120 teka ma rw nok de tlang thang sinai, khibi de tlang sinai, mono siliya bag chakhe tlang thangnai. Ang mwkhang mukhang phai bai langmani, oro bo, oro bo, oro bo, oro bo, exam ni bagwi se wngkha na. Late night khe thuk thukjakmani. Oro rok hai kisa size tong sio omo rok. Hinkhe tini ni vlog o swnam sinai, haini hai kwtal vlog o malai sinai, bye, hor kaham.